Мұрак ауылында ғұмыр кесірісі қадірлі қыдыбыз, апайыбыз, Қунысбаева Эльвира Әйюп қыдының яшлік байрамы. Юбилейге тепядалар бізге Бекбулат ауылынан келген тәбриклеу сәлемінде. 1986 елдің 3 февралінде ғайла бізге шатлы қыстап, дүниябызды нұрға көміп қыдыбыз тұлды. Шул вақыттан 35 ел ғұмыр өтіп та кеткен. Ол өзі қадірінде әсей болды. Талип кияубіз менен қыз үстірәлер. 2 февраль күні кияубіздің да туған күні. Оға 39 яш толам. Қызыбыз менен кияубізді ұшы истәліклі ғұмыр байрамдары менен тәбрик етіп, ең изгі һәм қайнар тіләктерібізді юлайбыз. Құрыс сайнықлы хаулық, құрай мұңындай ұзын ғұмыр, муел сәскәһендәй ақ бәхеттер, йән тыныслығы, барлық үміт хыялдарығыздың тұрмышқа ашуын, исәнлек хаулықта, тигез ғұмыр етіп, ұзын-ұзақ яшәүдәрін тілейбіз. Туған күндер хымақ йәмле булһын, яшәр йылдарыңдың ағышы, дәрт дарманлы булһын хыялдарың, яшәр өсөн қанат қағышы, ғұмыр юлдарыңа ақ нур һипһен, тыуыр таңдарыңдың балқышы, томбойоқлы күңел күлдәреңдең яшә булып гүзәл аққышы. Құтлау менән һеҙҙе яратып, һеҙ дип янып көйөүсе атайығыҙ Әйюп, әсәйегеҙ Хәбирә, һылыуығыҙ Нурзилә, кейәүегеҙ Руслан һәм уларҙың балалары Альмир, Динар. Хөрмәтле Эльвира Әйюп ҡыҙы, ата-әсәйҙәрегеҙ, туғандарығыҙ изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Музыкаль бүләк күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Яҡты йөҙөң тағы нурлыраҡ, күңелле шатлыҡҡа тулыраҡ. Бар ғаләм йырлай һинең өсөн, бөгөн һин донъяға килгән көн. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Һандуға сайрай һөйөү юра, сафлыҡ теләп шишнаға сылтыра. Атыр таңдарың аяҡ нурға тулыһын, бәхет шатлыҡтарға мулы булыһын. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Ғүмер байрамың гөрләп үтһен, ҡорған табындар йәмле булһын. Бар ғаләм йырлай һинең өсөн, бөгөн һин донъяға килгән көн. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә.